Төрөөн-үөскээн, киһи буолан хаалларарым ити мин айымньыларым буолаллар. Ону сыа-сым курдук тутан кэнэҕэски үөскүүр ыччакка билиһиннэрэллэрэ буоллар, мин дьолум ол буолуо этэ. Хэтинни 14 күнүгэр саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ, Саха театрын аҕалаатар аҕата, биллиилээх общественнай деятель, поэт, прозаик, драматург, элбэх биллэр дьон төрөөн-үөскээн ааспыт Ытык Таатта сириттэн төрүттээх Анемподист Иванович Софронов 135 сылын туолар. Кини уустук ыарахан олоҕу туораабыта. Кини саха норуотун иннигэр айымньылаах үлэтэ биһиэхэ үтүө өйдөбүл буолар. Анемподист Иванович Софронов туох даҕаны сүрдээх уустук олоҕу олорон ааспыт киһи буолар. Ол курдук үгүс дьон бу Анемподист Софронов Алампа саамай биир эмиэ сэргэх, интэриэһинэй, кэрэхсэбиллээх айымньытынан кини бэйэтин олоҕо буолар диэн этэллэр. Тоҕо диэтэххэ, кини олоҕор, киһи олоҕор көрсөр туох баар үрдүк дьоло, хомолтото, санаарҕабыла бүтүннүүтэ барыта баар этэ. Ол барыта туох барытыттан оҕо саҕаланар дииллэрин курдук Анемподист Софронов буттан түһүүлээх тахсыылаах, эрэйдээх буруйдаах олоҕо оҕо сааһыттан саҕаламмыта. Ол курдук кини төрөөтүн кытары үс хоммутун кэнниттэн кинини икки хараҕа суох Бүлүү диэн оҕонньорго ииттэрэ биэрбиттэр. Ол ото туох анааттан тахсыбыта дьиҥинэн улаханнык биллибэт. Ол курдук кини дьиҥинэн икки убайдаах, түөрт саастаах, икки саастаах убайдардаах. Ол гынан барыта ханнык эрэ түүллээх киһи сэрэппит буолун хөп курдук. Ол сэнэ кини олоҕор хара бастакыттан мистика элеменнэрэ эмиэ баар диэннэр этиэхпитин сөп. Ол курдук кини үс хоноотун кытары бу эдэр хэнэх, доруобай, ийэлээх, аҕалаах, убайдардаах оҕону ыалга ииттэрэ биэрбиттэр. Ол курдук кини икки хараҕа суох оҕонньорго Бүлүү диэн ааттаах. Бүлүүттэн быралыйан кэлбит иһин итинник ааттаабыт оҕонньордоругар кинини иитэ биэрбиттэр. Онтон кинини үс сааһыгар сырыттаҕына аҕата өссө Бороҥ уола Бааса диэн эмиэ икки хараҕа суох кэргэннээх, эмээхсиннээх киһиэхэ эмиэ ииттэрэ биэрбит эбит. Ол онно кыргастык сылдьа түспүтүн кэнниттэн өссө дьиэтигэр аҕала сылдьыбыттар. Оруобуна ол кэмҥэ төрөппүт ийэтэ Елена Афанасьевна өлөн хаалаахтаабыт эбит. Онтон кини дьиэтигэр эмиэ аҕыйах хоннорон баран бастакы ыалыгар Бүлүүлээххэ дьибиттэр. Онтон кини алта сааһыгар сырыттаҕына кинини аҕата бу Арчыһание ыаллар нэһилиэстибэлэрин ылаары кырытына хэмэн уонна Нүччүкэ Өлөөнө диэн ыалга ииттэрэ биэрбит эбит. Ону Алампа автобиографиятыгар суруйарынан мин бу Бүлүүлээхтэн бырахпын олох баҕарбатаҕым диэн этэр. Ол гынан миин кинер албыннаан илдьибиттэрэ диир. Ол да буоллар оттон мин бэйэм үчүгэй айымнаҕас майгылаах буоламмын да бу дьоммор эмиэ сөбүлэппитим диэн этэр. Ол гынан баран кини бу ыалга олорон куор ыарыннан ыалдьыбыт эбит. Онон мин биир даҕаны күнү бу он сааспар диэри өлүөр атаарбыппын өйдөөбөппүн диэн этэр. Кини тынһаалы ханнык ыалдьыбыт эбит. Ону кинини көрө-көрөлөр дьон ыаллара киирэннэр, тоҕонньоттор иҥкэлэннэр дьэ бастарын олох төбөлөрүн хамсталлар эбит. Тобоҕой оҕотто сотору таҥаралыыһыт диэн кинини көрөр эбиттэр. Уонна то дьонно ииппит дьонноро кинини араас ойууттары ыҥыраннар сотору-сотору кыырдар эбиттэр. Онно биир аатырбыт Боччомус ойуун диэн ойууннар баара кыыран бу уолкутун абааһылар отут улаханныгар уу кистээн һытыараллар диэн эппит эбит уонна чикиннэри кытары охсуһан киирсэн уол кутун этин сиэнин кытары холбообут эбит дьэ ол кэнниттэн кини үтүөрбүт эбит 11 сааһыгар сырыттаҕына аҕата өлөн хаалбыт эбит инньэ гынан кинилэр өссө үс сыл бу хараҕа суох ийэтин кытары бэйэлэрэ мастарын мастаан отторун оттоон олорбут эбиттэр онтон ити 14 сааһыгар сырыттаҕына дьэ кинини хайдах даҕаны ийэтэ хараҕа сабыллан хаалан кыайан олорор кыахтара суох буолан түөрт уонча сүөһүлэрин уонна малларын халларын илдьэ уол аҕатыгар көспүт эбиттэр автобиографиятыгар суруйарыгар Талампаны даҕаны онно улаханнык оҕоргооботох эбиттэр ровно ол кэмҥэ аҕата үһүс кэргэнэ өлбүт эбит уонна биэс саастаах Уйбаанчык диэн таптыыр уола өлөн хаалаахтаабыт эбит иннигинэн кини да бу уола баарыгар суоҕугар улаханнык кыһаллыбатах эбит бэйэтиттэн уустукка түбэһэ сылдьар киһи буоллаҕа дии иннигинэн чиэһинээҕилэрим миигин атаҕастыыллар этэ диир эмээххин уола диэн ааттыыллар этэ уонуттан наар хотоҥҥо үлэлээн тахсар этим уларыттар таҥаһым даҕаны суох этэ диэн этэр икки ырбаахылаах этим диир онтубун даҕаны мин оттон бырааһынньык күннэргэ кэтэр этим диэн этэр. Уоннаттан убайдара каникул кэмигэр кэлбиттэриттэн үөрэнэн кини ааҕарга, суруйарга үөрэммит эбит. Уонна ити Олох кэлин Ытык Күөлгэ церковный приходской оскуола арыллыбытыгар кини онно киирэн үөрэммит эбит. Обургу оҕо киирэн үөрэммит эбит уонна бу түөрт кылаастаах оскуоланы кини икки сылынан үөрэнэн бүтэрбит эбит. Ол кэнниттэн кини убайыгар Василий Ивановичка баран үөрэммит эбит. То кини оҕо сааһыгар бу оттон хаха кырдьаҕас дьоҥҥо иитиллибит эбит. Иннигинэн аны куруук бу дьонноро икки хараҕа суох буолан иһэллэр эбиттэр. Онно гынан кинилэри хараҕа суох киһини ыалтан ыалга ирдииргэ, бу тугуй, ол тугуй диэн ыйытарыгар дьэ хапсаҕай эппиэт биэрэргэ үөрэммит буолуон сөп. Аны туран кинини кырдьаҕас дьоннор ото саха итэҕэлигэр, аньыы, хара, тобу үтүө күүстэр кыайыыларыгар, чуосун олоҥхоҕо иҥҥэттэн иттэхтэрэ бөҕө буоллаҕа дии. Уонна кини бу үһүс аҕата кырытына сэмэн таҥарһыт киһи эбит. Инньэ гынан кининиттэн олох мин туохха ыҥырбын билбэккэбин эрээри кырардэхпинэ наар оттон утуйуом иннинэ малыыппа ааҕар уонна бокулуон ууран тахсар этим диэн этэр. Дьадаҥыттан тахсыбытым, эрэйинэн иитиллибитим, аччыктыырам таайбытым. Оҕо саам устатыгар ойуу-бичик олоххо оонньоон улааппатаҕым. Атахпар туруохпуттан аһыыр айдааныгар алгыстаах күннэрбин аар-маардык аһарбытым. Оҕо эрдэхпиттэн оһоҕоһум охсуубутугар оҕо сааһа оройдооботоҕум. Онон хапытаалаахпатаҕым, бэлиитикэни билбэтэҕим, үөрэҕи өйдөөбөтөҕүм. Ол оннугар эдэр эрдэхпиттэн эппэр иҥмит, эҥэрбинэн тэлэйбит элбэх эрэйбин эгэлгэ тылбынан элбэтэн эрэр эгэлгэлээх этим. Ханыылаһан хаамсыбыт хара норуот хараҥа олоҕун харахпынан көрөн, хааммар иҥэрэн ханыылаан хаһыытыыр хааннаах этим. Кыттыһан кыстаабыт кыра дьон кыһыҥҥы-сайыҥҥы кыһалҕалаах олоҕун кыһыл тылбар кытаран ыллыыр кыыбаҕалаах этим. Онтон ордук дьолу орто дойду олоҕо аналлаан оҥорботох. Итинтэн ордук кэскили ийэ сир иччитэ иһиттээн эппэтэх. Онон туората көстүбэт, тулата биллибэт туус маҥан толоон ортотугар тоҕустаах тулаайах курдук туруорбах бэйэм тугу даҕаны туймалаабакка тула көрө турабын. Анипатис Иванович Сопронов саха норуотугар оҥорбут хаамай улахан үтүөтүнэн-өҥөтүнэн кини саха литературатын төрүттээһинэ буолбута. Ол курдук кини курдук бу саха литературатын үс көрүҥэр бүтүннүүтүгэр, осена литература үс көрүҥэр бүтүннүүтүгэр бэйэтин суолун-ииһин, туймуулуур суолун хаалларбыт киһи суох диэн этиэхпитин наада. Ол курдук кини оттон биһи бастатан туран биһи кинини кэпсээнньит быһыытынан ылыахпытын наада. Ол курдук кини айар суолун отто кэпсээнньит быһыытынан саҕалаабыта. 1912 сыллаахха тахсыбыт Саха саҥата диэн сурунаалга кини бастакы кэпсээннэрэ бэчээттэммиттэрэ кэпсээн уонна Хөлүүкүн кэпсээнэ диэн айымньылар. Бу кэнниттэн кини сүүрбэһис сылларга хака бу прозатын төрүттэспит суруйааччылартан биирдэстэрэ буолбута. Ол курдук кини бу кэмҥэ ити куоратчыт диэн ордугу булаары олоҕун адьаппыт барда. Онтон даҕаны атын биллэр-көстөр кэпсээннэрэ тахсыбыттара. Уонна кини тобу прозаннан кэпсээни суруйунан олоҕун олоҕунтан бүтэһик күннэригэр диэри дьарыктаммыта. Ол курдук киниттэн хаамай бүтэһик айымньыта 1935 сыллаахха Хоторуда көстөр хордообут диэн айымньыта бэчээттэнэн тахсыбыта. Кини кэпсээнньит быһыытынан оттон хака олоҕун-дьаһаҕын көрдөрбүтэ уонна кини бу хака прозатыгар социально-психологическай, сатирическай кэпсээни аан бастаан киллэрбит үтүөлээх өҥөлөөх. Уонна маны таһынан кини айымнаан сылдьыбыт бэлиэм диэн сахалыы тылынан суруллубут сох төһүрдээх кэрэхсэбиллээх уус-уран уочарканы эмиэ бастакыннан суруйбута. Онон отто кини айымньылара да классическай айымньылар буолан күн бүгүҥҥэ диэри үөрэтиллэ сылдьаллар. Оттон биллэн турар биһи кинилэртэн саха драматургиятын төрүттээбит суруйааччы диир бөҕө буоллахпыт дии. Ол курдук кини уон биһиэхэ биллэринэн 14 драма ааптара уонна оттон саха драматын туох баар оттон бу төрүттэн бу оттон төрүт принциптэрин барытын кини олохтообута уонна оттон 1914 сыллаахха аан бастакы драматын Дьадаҥы Дьаакыбы суруйбута уонна биһи билигин сөҕүөхпүтүн өрөһөптөөх хайдах курдук кини бу драматург быһыытынан суолун үрдүк таһымнаах сүрдээх үрдүк оттон араас проблематикалаах айымньыннан саҕалаабытын үрдээх таһымнаахтык саҕалаабытын биһиги билигин өгөхпүтүн өрө сөптөөх. Уонна киниттэн саха драматургиятын атын аҕата буоларын быһыытынан жанровай араастарынан даҕаны байыппыта. Ол курдук киниэхэ бастакы комедияны кини суруйбута. Социальный. социально-бытовой, философскай, социально-нравственнай драмалары суруйбута. Аан бастакы хоһооннон суруллубут драманы кини суруйбута. Бастакы романтическай драманы, лирическай драманы суруйбута. Онон кини бу айбыт суолун устун кэнники драматурдар бүтүннүүтэ бары айаннаабыттара диир кыахтаахпыт. Онтон поэт быһыытынан отто кини биһиэхэ лириканы төрүттээбит суруйааччы поэт буолар. Ол иһин отто туох баар саха биллэр-көстөр поэттара бүтүннүүтэ оттон биһиги учууталбыт кини, биһиги Алампаны ааҕаммыт бу поэт буолан иитиллэн тахсыбыппыт диэн этэллэр. Тоҕо да умнуомуй куолаһым дорҕоонун, төрүөбүт тылларым төрүттүүр өстөрүн, кимиэхэ биэриэмий кэриэстиир кэпсээммин, омуктуу туойбаппын, сахалыы ыллыыбын, сахалыы саҥаран, саҥалыы олоҕу тупсаран, доҕуйан, доргутан туойабын, ыллыыбын, ыллыыбын, ыпсаран ыллыыбын. Ыраастыыр ыччаттар ылбахай тылларын кэрэтик истэбин, кэскилин билэбин. Сэбиэскэй сиэриттэн үлэһит үөрүүтүн бэккэ диэн билэбин, үтүөтүн өйдүүбүн. Кыттыгас кыайыытын, холбоһуу хотуутун, үлэһит үөрүүтүн, үөрэх күндүтүн ыллыыбын, ыллыыбын, ыпсаран ыллыыбын. Бу Алампа диэн 2011 сыллаахха тахсыбыт кинигэҕэ мин Анемподист Иванович Софронов айар үлэтин туһунан эрэ буолбакка, кини олоҕун-дьаһаҕын уонна да кини бу саха норуотун историятыгар хаалларбыт суолун-ииһин туһунан иһин балачча киэҥник сырдата хатаабытым. Бу кинигэҕэ ордук киниттэн общественнай үлэтин, архыып докумуоннарыгар, библиотекаларга урукку хаһыаттары көрөн, элбэх уонна дьон ахтыыларыгар даҕаны тирэҕирэммин элбэх матырыйаалы хомуйан бу кинигэни оҥорбутум. Ол бу кинигэҕэ көстөрүнэн Анемподист Иванович Сопронов бэйэтин кэмигэр бэйэтин кэмигэр саха норуотун духовнай лидерин быһыытынан арыллар. Ол курдук кини бастакы 1922 сыллаахыттан биһиэхэ Саха сиригэр автономияны биэрбиттэрэ. Ол ону кини туох даҕаны сүрдээҕин уруйдаан айхаллаан көрсүбүтэ. Уонна ол кэнниттэн кини туох баар үлэтэ-хамнаһа бүтүннүү оттон саха культурата сайдыытыгар туһуламмыта. Ол курдук кини олох араас хайысхатыгар бэйэтин өлбөт-сүппэт суолун хаалларбыта. Кини тонхуруйааччы буоларын таһынан биһиэхэ Саха театрын төрүттээбит бастакы директор быһыытынан биллэр. Өссө кини бу театр биһиэхэттэн официальнайдык төрүттэниэн иннинэ кини 1917 өссө бу революция быдан инниттэн 1910 сыллартан онус сыллартан саҕалаан бу театральный искусство Саха сиригэр атаҕар туруутугар, сайдыытыгар бэйэтин кылаатын киллэрбитэ. Кини культурнай сырдатар уопсастыбаларга театральнай секциялары халайбыта, уонна драматурдар айымньыларын эмиэ хомуйан көрөөччү буолбута. Маны таһынан кини биһиэхэ бастакы театр төрүттээччи быһыытынан буолбакка, кини биһиэхэ саха бэчээтин төрүттэһээччи быһыытынан эмиэ биллэр. Ити революция иннинэ кини Саха саҥата диэн 12-13 сыллардаах хаттахха сурунаал редакциятын чилиэнэ этэ. 1921 сыллаахха тахсыбыт бастакы судаарыстыбаннай Манчаары диэн сахалыы тыллаах хаһыат маҥнайгы отпеттиир секретарэ уонна редактора этэ. 1926 сыллаахха тахсыбыт Чолбон сурунаал эмиэ кини көрүүтүнэн, истиитинэн тахсыбыта. Маны таһынан кини Манчаары диэн ол кэнниттэн Саха Саха, Саха омук диэн ааттаах культурнай сырдатар уопсастыба бырабылыанньатын председателинэн өр сылларга айымньылаахтык үлэлээбитэ. Бу уопсастыба оччотооҕу кэмҥэ культура, үөрэх министерстволарын функцияларын толорбута диэн этиэхпитин сөптөөх. Маны таһынан кини саха суругун тэрийэр сүбэ чилиэнэ этэ, литературнай тылбаастыыр хамыыһыйа чилиэнэ этэ. Өссө маны таһынан үөрэҕэ суох суох буоллун диэн уопсастыба тэриллибитигэр эмиэ кини бырабылыанньа председателинэн талыллыбыта. Маны таһынан кини Саха кэскилэ диэн научнай чинчийэр уопсастыбаҕа эмиэ чилиэн быһыытынан кыттыыны ылбыта уонна манна эмиэ кини искусство секциятын халайааччыта этэ. Дьэ уонна маны таһынан кини бастакыларгыттан бастаан аан бастаан хоровой ырыа тэрийэригэр тэриллэригэр музыкальный искусство хайдарыгар эмиэ кини оруоллаах ол курдук саха бастакы композитордара марш саха бастакы композитордара Адам Скрябин, Федор Корнилов. кини тылларыгар ырыаны суруйуунан бэйэлэрин айар үлэлэрин саҕалаабыттара. Уонна кини гражданскай сэрии сылларыгар бэйэтин бу нууччалыы эттэххэ миротворец диэн да эйэни олохтооччу быһыытынан эмиэ сүрдээх күүскэ үлэлээбитэ. Ол курдук кини Якнаревдот диэн тэриллибитигэр бу политчааска начальнигы солбуйааччы этэ. Уонна кини Мэҥэҕэ, Тааттаҕа сылдьан повстанецтары кытары эйэлээх кэпсэтиилэри ыытар делегацияҕа киирэн бэйэтин тылын-өһүн бу дьоннорго эмиэ тиэрдибитэ. Дьэ ону даҕаны таһынан кини үлэтэ туох даҕаны сүрдээх элбэх. Таҥараҕа саантаамаҥ, иччигэ эрэнимэҥ, көстүбэти көрдүөмэҥ, ол оннугар икки атахтаах илиитин эпчиҥэр истиҥник эрэниҥ, өйүн күүһүгэр үгүстүк үҥүҥ. Кини көппөтү көтүтэр, көрбөтү көрдөрөр, хамнаабаты хаамтарар, хараҥаны сырдатар. Туохха да тойон норуот, норуот. Норуоттан тутуһуҥ, норуокка туһалааҥ. Үрүн туллук эрэ мөллөбөстүүр, Маҕан туллук эрэ долластыыр, Ирастыыра эрэ мөллөбөрдүүр, Доҕойуммалыыр эрэ доҕоруом, Ылбаҕайдыыр эрэ чыычааҕым, Туохтан баҕас эрэ туора көрөн, Туоххаһыйа.